Nuummi timersortarfimmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput, aajuku B-67 parsartui uani unamminermi qaqortunik kiateqarlutik unammissamaartut piareersarput. Taakkunani iligiinni ullumikkut arsanngikkallassapput Ari Hermann aamma Philip Holmene. Imatut ippigisaqartutut oqaatigineqanngikkaluartut taamaattoq arsanngikkallalaaginnassasut. Paarlatsissamaatinik aqutsisuninngaanniit oqaatigineqarpoq, kisianni uku iligiit unamminerni siuliini iligiittut suleqatigiinneq atorlugu suliassaq naammassilluaqattaarpaat. Dommeri nakkutilliisuusuni taama ilisimatitsissutigineqarpoq, imaassinnaasoq suli nalunaaqutaqarsuaq qameqattaalaartoq. Kisianni piffissalersuut atortorissaarutip takussutissartaatigut tassa nerrivimmiittoq taanna ikumaannartaraluarpoq, ajornartorsiutaasoq tassaavoq inersuarmi nalunaaquttap tamanna takuneqarsinnaasup tassuuna nuisatinnissaa tassuuna tarrittaqattaarpoq. Taamaattumik nerrivimmi nakkutilliisuusuninngaanniit dommerit pingajuata ukununnga paarlatsissap tungaanut ilisimatitsissutigeqattaartartussaavaa. Taavalu aamma kisitsisit assigiinngitsut marluk nerrivimmi nuisapput, angineq tassaavoq isertitat nerrivimmi isiginnaartut tungaanninngaanniit takuneqarsinnaasut mikinerit tassaallutik frisparkit. Taamaattumik nalunaaqutaq ikumatitarput taanna uani unamminermi aamma nakkutigilluarniaannarumaarparput. Takanna makitsissallutik piareerput Nicky Olsen Nattoralimminngaanneersoq aamma Patrick Utile Frederiksen B-67-iminngaanneersoq. Nattoralimmiuni ullumikkut Sten Geist Møller ippigisaqarnini pissutigalugu arsaqataassanngitsoq iligiinni ilisimatitsissutigineqarpoq. Taassuma saniatigut kisianni imatut allatigut allannguisoqarsimanissaa oqaatigineqanngilaq. Takanna uani unamminermi anføreriusut dommeriusullu assiliseqatigeereermata unammineq aallarteqqissinnaanngussaaq. Joshua Poulsen aamma Hans Ole Miki Geisler. Hans Ole, Hans Miki Geisler ungataata nakkutilliisuuniannguatsiarpoq. B-67-imi ullumikkut Henning Vind målimiittunut isersimaqqaassaaq. Carsten Møller Andersen, Søren Kreutzmann, René Eriksen Petersen, Patrick Utile Frederiksenilu isersimaqqaassapput. Hans Ole B. Kleist, Gert Skifte, Nicky Petersen, taavalu målimiittoq Minik Andersen isersimaqqaartuupput. Tassa B-67 målmandi isertitsiviginikitsuararsuupput taakku marluusut. Henning Vindikkut Aqqaluarlu. Aap, assut pikkorikkamik aamma taassuma saniatigut assersuisuminnik ikiorneqarluartorujussuugamik taanna aamma. Tassa taama. Apeqqutaaqataangaatsiartarami. Målimiittuusut taamatut inissisimalluarnerannut. Patrick Frederiksen. Qanormita iliorniassava. Søren Kreutzmann. Carsten Møller Andersenimut. Illuanut saariallaat taava Søren Kreutzmann isertitseraluarpoq aamma malitsiinnavillugu. Carsten Møller Andersen taamatut misiliigaluarluni. Qillaq Petersen aamma isersimaqqaaqataavoq Nattoralimmiuni. Attoraliup målmandi aamma piareersimallugu soorlu periataallaqqissorujussuuvoq. Aamma unamminerni siuliini takusaqarparput. Annaassillattaaginnavittoq. Ilaana. Kiat skifte periarfissarsiortoq Patrick Frederiksenimit arsaarneqarpoq. Nicky Petersen isertitseriarpoq aamma målittoqarluaraluarpai. Henning Vindip aamma piareersimalluarluni. René Eriksen Petersen. Søren Kreutzmann. Aamma isertitsillualaavilluni uani. Arsaq isimmilluaqigamiuk. Ungasiani sakkortoorsuarmik. Ilaana aajuna inissilluataartorujussuuaa. Måli sannerutaa eqqoriarlugu arsaq isertippaa. Unamminerup siuliini kingusinnerusukkut aatsaat isertarluni Nick Reimer. Aap. Ullunikkut siullermik ilaalluni isersimaqqaarniarluni imaattorsimavoq. Jørgen Jensen periarfissarsilluaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Aamma immaqa Nicky isersimanerunissaa ilimagisinnaavarput Ari Hermannip aammalu Philip Holmenip arsaqataannginneranni. Suu. Inutsiaq Davidsen maannakkut aamma isersimaqataavoq. Kisianni aamma Nicky Victor Filbert. Sungiusaaqataagami ila. Suu. Aquttaramigit siulliit unamminerit annerusumik. Ullumikkut ilimanarneruvoq taava Looqip immaqa aqunnerussagai. Tassa Patrick Frederiksenilu sungiusaasuussutut allassimapput Nick Reimer. Aap. Kisianni paarlatsissamaatini Looqi Svane nakkutilliisuulluni. Aamma sinaaniit aallarteqqinneqassaaq. Isertinnginnilluinnaqqissaaraluarpaa. Tassa piareersimaffigilluanngisat uani. Nicky Olsen aatsaannguaq isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Sukkasuumik saassusseriarneq una qanormita kinguneqassava. Victor Filbert. Assikilamut. Taakku Tasiilamiit aallaaveqartut marluk suleqatigiillualeraluarput. Aap. Minik Andersen. Takanna piareersimalluarpoq. Victor. Attoqqissanneqarnerpa naamik taamaassimanngilaq, taamaattut målisaanniit. Minik Andersen takanna aallartitsissalluni piareerpoq. Sinaaniit aamma B-67 aallartitsissallugu Inutsiaq Davidsen. Målimiittuminnut Henning Vindimut. Skifte. Piareersimalluarpoq. Victor Filbert. Assi Kila Abelsenimut. Henrik Kleist maannakkut aamma B-67-ermiuni isersimaqataavoq. Kakkaakillualu aallarisaappallakkaluarpoq. Suu. Aamma nissuni illugiisillugit atorluarsinnaasaramigit Victor Felbertip. Saqisaaq. Målmandiminnut Henning Vind. Inatsisartut Davidsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq, taannali Minik Andersenip periataarfigilluarpaa. Arsaq. Meeqqat arsaat pinnguartut, arsaat unammiffimmi pigami. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Henrik Kleist maannakkut periarfissarsiulersoq akornuserneqarpoq. Jørgen Jensen, qanormita iliorniassava? Assa periataarluartaartupilorujussuuvoq Minik Andersen uani. Suliassaqalaaginnavinniarunarpoq. Suu. Minik Andersen, Minik Andersen aap. Eqqissisuuseriasaarlutik, eqqissisuusisinnarlutik aallariasaapallattarput assut. Aamma René Eriksen Petersen aajuna iseqataavoq. B-67 isertitsisua. Søren Kreutzmann. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimat siulliit ingerlariakkatapput uani unamminermi. Nattoralik Paamiuniit aamma B-67 unammipput. Qujanartumik nalunaaqutaq qaminngimmersortorujuuvoq maannakkut. Periarfissarujussuaq Søren Kreutzmannip pissarsiarigaluarpaa. Nikolaj Mathiussen unammisuusunut eqqissaaqqaalaarpoq, naluara qanoq aatsaannaq pisoqarsimanersoq. Kuluk Hermansen. Tunniuteriagaq uani iluatsinnerliorneqarluni. Jørgen Jensen arpatassiniarneqaraluarpoq. Henning Vind nammineq aamma ungasianiit misileriasaarsinnaasarpoq. Suu, sakkortugami aamma. Aana arsaq ingerlaffia allanngoriasaarmat målimiittuusoq Minik Andersen akunnattoortitaagalluinnaqqissaarpoq. Aamma uanga akunnattoorpunga. René Eriksen Petersen. Søren Kreutzmann. Minutsit arfinillit ingerlareeraluartut. Suu. Aliikkusersorneqarluarpugut. René Eriksen Petersen. Kingumut Patrick Uthe Frederiksenimut. Målerpassuarnillu aamma takunata. Aap. Søren Kreutzmann. Aajuna Patrick Frederiksenimut tunniullualaavikkaluarpaa. Sinaaniillu B-67 arsamik aallartitsissaaq. Takanna Carsten Møller Andersen piareeriartorpoq. Isiginnaartorpassuit nipaangaaramik. Ja, pissanaqataagunarpoq. Tassami unamminerni siuliini unammineq aallartiinnavissoq ila B-67 målerpassuarnik isaatitsisarnikuugami. Aap. Maannakkut minutsit arfineq-aappaat ingerlavoq ataaseraaqqasut. Kisianni Nattoralik illersarniarnermiittorujussuuvoq. Aap. Kamma Siumut oqaatiginikuusaa immaqa nalusimanngikkaa isiginnaartut. Taamaallunga oqaluppallaaleqigama ilani oqarfigai akerariikkatta. Kammakkut uagut arsaq nammineq oqalutsiinnartigu. Nick Reimer maanna isersimaqataaqqilerpoq, aamma Angutivik Kunden Colin maannakkut isersimaqataavoq. Uku assersuilluarnerat B-67-ip putoqqunni ajulerfigivaat. Suu. Nammineq arsaq annaallugu. Taamaallaat uku akisisinnaanissaat aamma qanoq iliorniarnersut pissanganassaaq. Kisianni B-67 aamma putujuminaatsuugami. Suu. Aamma B-67 sukkasoorujussuarmik arsaleriataarsinnaasarnera. Aap. Nattoralimmiut massakkut kingaallatseqqagamikku. Nick Reimerip arsaq anivissimanngitsutut ussersorfigigaluarpaa dommeri. Gert Skifte. Qanormita iliorniassava. Målimiittuusoq siuaqataaqqammat qanoq una kiuneqarsinnaanersoq pissanganarsinngujuleraluartoq paatsooqatigiittoqarpoq. Aap. Periarfissarujussuannguleraluarpoq. Aamma unamminermi siullermi Young Guns Futsalimut unamminerminni Nattoralimmiut immaqa akisunaagaat taaneqarsinnaavoq paatsooqatigiinnermi taama. Aap. Ataaseqarfigitinnikuupput målimiittuusup målitaanniit peersimanerata nalaani. Taanna unammineq naligiiginnarfiummat tamarmik pingasoraarlutik taanna isertitsiffigineqarneq aamma unamminerit ingerlaqqinnissaanni nalitoorujussuanngoriaannaavoq. Angutivik Kundal Colin takanna arsamik inisseereerpoq. Victor Filbert. Tassa målit apeqqutaaginnalerumaartussatut ilimanangajassinnaapput aamma ila. Suu, uani puljemi, una pulje naligiiffiusorujussuusinnaagami. Joo. Tassa pointitigut assigiippata aammalu imminnut unamminerminni naligiittoqarsimassappat isertitat isertitsiffigineqarnerillu nikingassutaat taanna apeqqutaaleriaannaanngitsoq. Filbert ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Kakkaak. Isinngeqqalaaginnarpoq. Suu. Immaqa centimeteri ataaseq. Joo. Ilummut saariarsinnaanissamut amigaataalaaginnarluni. Kusanavissumik suli qangatasoq nangillugu isertingajappaa. Måli sannerutaa eqqoriarlugu arsaq isivinnginnami. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Uluk Hermansen. Periarfissarsiornialeraluarpoq. Kakkaak ingerlarsipallattarpoq Victor Filbert. Nick Reimer. Aamma arriilisuusinnarluni sillimaffigiuminaatsunik iliuuseqariataarsinnaasarpoq. Henrik Kleist. Sakkortuumik. Arsap ingerlaarfia allanngoriasaarmat taanna akunnattoorutaanngilluinnaqqissaarpoq. Periataallaqqikkallartilluni illuanni saariataarmat målimiittuusoq Minik Andersen. Sinaaniit Angutimmarik Kreutzmann maanna isersimaqataalerpoq. B-67-ermiuni. Henning Wind. Carsten Møller Andersenimut. Minutsilersuuterput paruarnaveersaavipparput. Suu, suu. Imaat. Ajorteqinammat. Mogens attualeriarmagu immaqa. Aap. Ajorunnaarpoq. Carsten Møller Andersen. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Tassa ullumi kingulliullutik unammiumaarput N-85 aamma IT-79. René Eriksen Petersen imminut uani akornuserpoq. Nissuni eqqoramiuk isimmitsinermini. Aap. Angutimmarik takigami. Suu. Arsaq angumeraa. René Eriksen Petersen. Aamma merini takinngikkaluarluni arsaq angumeraa. Ilaana. Carsten Møller Andersen. Ingerlaarfia allanngortiallalaariarlugu iluatsingajalluinnaqqissaarpaa. Minik Andersen assut målimini paarsilluarpoq maannamut. Ja. Tassa qulaatigoortulluunniit periataarluarfigilluartarpai. Una Angutimmarik Kreutzmannip iluatsingajalluinnaqqissaarpaa. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 16 amigaataapput muminnissap tungaanut. Søren Kreutzmann maanna uani unamminermi isertitsisutuaanngallarpoq. René Eriksen Petersen. Søren Kreutzmannimut. Unammisut naligiimmersortigisut isiginnaartut nipaarussullugu. Suu. Oi, aap, arsaq. Uani. Attorneqarsimavoq, taamaattumik straffertoqartussaassaaq aajuna. Aap. Nicky Petersenip attoramiuk. Uanilu. Straffertarfik qaninnermiit unisimminneqartussaalluni. René Eriksen Petersen. Feltip iluaniikkami Nicky. Suu. Taamaammat straffe. Straffertoqassasoq. Aalajangertoqarpoq. René. Aammami attoraluarpaa Minik Andersenip. Ala. Taamaasilluni tassa B-67 siuarpoq. Siuarneruvoq. Tassa taamatut sakkortujaat qeqqanooriakkit ilaatigullumi aamma akunnattuummik portussisilerneqartut. Taamatut aamma ilimaginngisaraluamik pisoqarfioriataarsinnaasaramik. Siumut tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq. B-67 massakkut arsaattuminnut paarlaapput. Nutsia Davidsen. Angutivik Guntil Kold. Frisparkit eqqarsaatigalugit una unammineq. Tassami tamakku eqqarsaatigalugit pisoqarfiorujussuanngilaq. Aap. Torersumik ingerlavoq. Henrik Kleist, qanormita iliuuseqarniassava? Angutivik Guntil Kolding, Rashid Abelsen. Minutsit arfineq-marluinnaapput. Uminnissap tungaanut, Nutsiaq Davidsen tassanngaanniit misilissinnaavaa, aamma ajunngivissumik misilikkaluarpaa isertinngeqqalaaginnarlugu. Minik Andersenip taanna angulerivaa. Aap, attorsimanngimmagu. Attorunaraluarpaa. Suu. Målmandi takunnginnami. Suu. Dommeri takunnginnami. Suu. Una målmandi assusukkavoq. Ilaana. Una arsaq akunnattuunnalaartumik pimmat B-67-ermiut arsaarsiniaanerat sukaammisariaqartoq. Paarlatsissamaataanniit suaartassutigineqaraluarpoq kisianni suli nattoralik arsamik tigummiuarsinnarpoq Kuluk Hermansen. Tassa isaasalersut. Tunisassanngornialersut tikipallattaramikku B-67-ermiut taamaalluni arsamik tigummisuusoq tuniniarigassaalatittarlugu. Taavalu ataatsikkooqqallutik soorlu tupatsitsiniartutullusoq ilaa. Aap. Periarfissaarutseriavissortarlugu taamatut. Angutivik Guntil Kolding. Tassanngaanniit misilissinnaavaa aamma attoqqillanneqarpoq Nattoralimmiunit. Taamaammat. Teqeqquanit aallartinneqannginniassammat. Ai, aajuna Mads Ikila Mads Ikila Abelsen isertitsivoq. B-67 pingasoraartillugu. Assersuisut akunnerpiannguanni taamaasilluni isertitsivoq Mads Ikila Abelsen. Inutsiaq Davidsen periarfissarsiorpoq. Jørgen Jensen. Iluminilli tunisaqarani. Tassa paarlaasartut taakkupajaaginnaat. Suu. Ilaanni ataasinnguamik allanngulaaginnartarlugit inuttai. Aamma una ila pingasoraaqqalluni siuaqqaneq suli qulakkeerinninnerunnginnami. Paarlakaajaaterujussuanngillat ukua B-67 parsartut aamma taamaappoq Nattoraliup parsartui. Uku isersimasuusut allanngutsiaannartarlutik. Aap. Kisianni minutserpaalukkaarpaat taakkunani arsartuusut. Jørgen Jensen. Iliminillu tunisaqarneq René Eriksen Petersen kakkaak aallarusseriataarpoq aamma periarfissarsisikkaluarpoq imminut. Sukkalluinnarpoq team timeout. Nattoralimmiuninngaanniit piumasarineqarpoq. Aamma minutsit sisamat sekundit 35 amigaataalerneranni qanoq iliuuseqariarnissaq, qanoq eqqartorniarnerpaat. 2-2. Taava sukkanerit saavaniissapput. Kigaannerulaaq tunuani. Saavani malinnaasinnaajunnaaqattaarami. Aap. Forsvarnermi timitaliinerulaartoq. Frisparkeqanngilaq ulloq immaqa. Sakkortutsilaarutsi. Aallaraangat attulaarlugit, kigaallatsilaarlugit. Sakkortunerusinnaavoq forsvarimi. Angribimi en to-laarassi toqqaannaq ammaralaarpoq. Taakku ateqqissinnaavat. Aa, ikimaqqilaa, ikimaqqilaa. Ila, ikka. Ja. Tunniukkiarpoq fint aallaqqissuuvoq. Ikumaqqilaarooq. Aap. Aamma akiulluataaramik maannamut ilaa. Aap. Tassa. Nattoralimmiut. Suu. Isertitat ulluni siuliini målerpaalussuarnik unamminerup maanga killinneranni isaatitsereersimalersartut uninngatingaatsiarpaat. Kisianni namminneq periarfissarsineri annertunngillat Nattoralimmiut. Taamaammat uku saavaniittut sukkanerit oqaatigivaat aamma periarfissarsiortuussasut. Patrick Frederiksen arsaarneqarpoq. Aamma isilikkaluarpaat iluatsinnaguli. Søren Kreutzmann, Carsten Møller Andersenimut. Søren Kreutzmann qanormita taanna inissaminut inissilluarpaa isertillugulumi. Taama inissamik annertutigisumik pissarsigaangami iluatsitsingaajuttorujussuuvoq. Taamaasilluni B-67 sisamaraartippaa aajuna paarsisini toqqaannaq qaangereerlugu isertippaa. Dommeri siggaqqaassaaq. Minutsit sisamarluinnangajaat. Suu. Amigaataasut muminnissamut. Noah aamma nalunaaqutami paarsilluarpoq. Suu. Piffissami paarsilluartuugami inuk taanna. Piffissanngulaarami. Sune B. Kleist. Isersimavallaarnikuunngilaq uani unamminermi ulluni siuliini isersimangaatsiartarnikuulluni. Paarlaalluataaqattaarami aamma. Uku aamma isersimasuusut siulliit ajunngitsumik assersuigamik. Ja. Ukua piareersimanngitsuugallannerit taamaallaat nalitusarput. B-67 ukua periarfissarsiortartui pikkoreqigamik. Suu. Carsten Møller Andersen. Qanormita una naggaserniassavaat. Minutsit pingasut inorlugit amigaataalerput muminnissap tungaanut. Tassa uani soorlu Nattoralimmi pilersaarutaareersimasoq taamatut illersornerulluni arsartariaqarumaarneq uani unamminermi. Aap. Målerpassuarnik immaqa ajorsaarnaveersaarnissaq arsaatigalugu. Suu. Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Minik Andersen takanna aallartitsereerpoq. Henning Wind suliassaqarpallaarnikuunngilaq. Uminnissaq sioqqullugu. Taamaappoq. Patrick Frederiksen. Minutsit marluk assaangajaat amigaataasut. Tassa aamma Nattoralikkut timeouternermini eqqaaraat aggressiviunerulaarsinnaallutik suli. Frisparkerpassualiornikuunnginnami. Dommeri siggareerpat inisseeqqusinikuugami. Qujanartumik taamatut kinguaattoortoqarnikuugaluarpoq minutsit 20 missaanni. Aamma una unammineq annerusumik uneqattaarfiulluni pinnginnami. Suu. Niaqornerialeraluarneqartoq Henning Windip siulliuffigilluarpaa una. Inutsiaq Davidsen. Attualimmiunilli una siulliuffigineqarpoq. Assikil Abelsen. Arsamik aallartitsivoq. Kisianni assut eqqissisuusinnarluni Victor Filbert assorujussuaq sukariasaartarpoq. Ilaatigut immaqa paarsisuusunut sillimanngitsoornarsinnaasumik normu 9-mi kiatilik. Nicky Olsen, periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Sekundit 57 amigaataapput. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Soorlumi una aamma uku unammisuusut. Taama ingerlanerminni nalunngikannertorujussuugaat sakkortussutsikkut imminnut qanoq inissisimaffigalutik. Oi. Aima isertitseriaraluarpoq. Måli tuniorujussuanngikkaluarpai. Centimeterialunnguani appalaarlugulu. Torrallaagillugu isertissimassagaluarpaa. Arra, ala. Måli tungaanut arsaq aallaraluarpoq. Henning Wind piareersimaffigilluarpaa. Akkaak arsamut siulliuniussuataarput. Uppikkaluarluni nikueqqikkami arsaq angumeringajappaa aningaasat. Suu. Angumeringitsuulaarami. Victor. Aqaguserneqarluni Kuluk Hermansenimut. Nick Reimer arsamik aallartitsissalluni takanna piareersimavoq. Oj, akka, ala. Nangilluataavikkaluarpaa Inutsiaq Davidsenip. Isertissimasuuguniuk qanoq alutornaq. Ajornaqaaq. Sekundit qulit inorliit amigaataalersut. Narutunik tinngitsoorneqarpoq. Aallartitsissaaq Jørgen Jensen. Mogens nalunaaqutaq unitsinngitsuulaarami. Aap. Sekundit maa pingasut sisamat. Aap. Qujanartumik aamma saniani minutsilersuisoqarpoq. Oj. Nummerilivinnermi Victor Finnbjerg isertitsivoq. Aamma isersimanermini sukataarluaqattaaqigami. Aap. Arsaq utersaat asseriarlugu imaat nammineq isertiinnarpaa. Dommeri siggarpat tassa. Ungainneq umittut nalunaarlugu siggartaat nippattussaassaaq. Aap. Soorlu 2 sekundiupajaarsimagunartut. Aap. Tassalu minutsit 20 siulliit ingerlareerput, B-67 tallimaqqalluni siuaqqavoq. Nattoralik Paamiuneersoq maannamut suli isertitsinngitsoq. Taava tassa uminnermi minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata unammineq ingerlaqqilerumaarpoq. Tassa pilersaarutit malillugit kinguaattoortoqaqqeriasaanngippat pilersaarutit malillugit unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissinnaanngorpasippoq. Una uku unammisut siulii nalunaaqutaq sisamat qaangaatsiareeraa aatsaat aallartikkaluartoq qujanartumik annerusumik kinguaattoornermi tamanna kinguneqarani pilersaarutit malillugit ullup sinnera ingerlasussanngorpasippoq. Maanngaanniit napangeerlalaarpugut piareeqqippata nangeqqikkumaarluta.